بسم الله الرحمن الرحيم. I koga će vidime kako beše tri čovjek i kakvi smo daneska nije muslimani, će vidime deka navistina nije smo daleko od ahlakot, od karakterot, od moralot, od odnesovanjota na pejgambera alejhi salatu vesselam. U početom na islam beše dozvoljeno u namaz čovjek da zbori. Primjer, čovjek klanja namaz i neko ti veli salamu alaikum, a ako si u namaz možda misliš alaikum salam i si produžiš. Beše u početak dozvoljeno. Sve do neka Allah dželle šanuhu u Kur'anu Azimušan reče وَقُومُوا لِلَّهِ قَانِتِينَ i od svega natamo u namaz da sedite mirno, ponizno, nema zborbanje. Jedan čovjek po ime Muavije ibn al-Hakam as-Sulami, ovaj čovjek bio u pustina. To je ne bil prisutan koga se objavil kuranski od ajet deka već nema zborovanja u namaz. To je devo džamija na pejgamberu alejhi salam. I počne da klanja namaz. To deka klanja namaz, nekoj od džematlijite, od ashabite, kivna. I Muavije ibn al-Hakam mu reče Jerhamuk Allah, alhamdulillah, Jerhamuk Allah, da mu nazdravi. I reče, site, počne s oči, da me gledat strašno. Duri nekoj od ashabite počne s race, da udara po kolenici. Kako znak, prekini, nema zborbanja u namazu. A ovaj čovjek ušte ne zna da ga imamo zabrana. Pa je veli me, što se punite od mene, što me gledate? Ja mu dadov, mu vrativ. Ja mu vozvratim. Mu nazdravim, nakivanje. To je propis, čovjek ko će kivne i treba da reče alhamdulillah, ti treba da mu rećeš Jerhamukallah. I neka shvatim te kad zgrešim, nešto je ne volim. Ko završi namazot, pejgamber reče me povika. I reče, o Muavije, ova rabota do svega beše dozvoljena. Međutim, svega je zabranjeno u namaz da se zborува. Inna hadhi salam, ovo je namaz. I u namaz nema muavete. Namaz te propiše za što? La yuslihu fiha shay'un min kalami nas. U namaz nema čovječki muaveti. Osim tasbih, slavljenje na Allah subhanahu wa alhamdulillah, tekbir, Allahu akbar, wa qira'atul Kur'an i učenje na Kur'an. Fe bi abi wa ummi, i živi moj tatko i moja ta majka. Ma ra'aytu mualliman khayran minhu la qablahu wa la ba'dahu. Reče se kolom vo moj tatko i moja ta majka. To kolonjen evo smisla deka bi go dali tatko i majka, žrtva. Deka nemam videno takav dobar učitelj koji me pouči so dobro ni pred ni posle kako Muhammed alejhi salatu vesselam. Mašete meni, ne me navredi, ne me opsua, ne me kritikува, tuku samo so blago mi reče o Muavije, ovo je namaz. V namaz ima razgovor sa Allah, nema razgovor sa drugim. Ko pouči so najdobar ahlak i karakter na odnosovanje pejgambera alejhi salatu vesselam na toj čovjek. I pejgamber stalno koriste ovakve metodi. Ja koji kažem primjer, ovdje ga neko će se smejiti. Pošto mi smo evropski mentalitet, balkanski mentalitet. Mi nemamo ušte čist um. Reći, mi se trujeme su televiziji, su tije informacije što gi nudi sekoj. Znači, tije kako gi nudat, to je za čovjek u Palestina, što brani kuće svoje, govika terorist. A ovaj Izrael što gubiva, ne govika nego vojnik, državnik, patriot. I što ti non-stop gledaš vaka i ti misliš, to je taka. Naš um je opijen i izmijen s ova zapadna kultura. Vi gledaš u London preko den, žena go zemala na maštu, stavila oglavnik
i go nosi niz centar na London. Žena gazdarica, uzemila na maš, ustavila ovo, neki to vodi ko nekako kuće. I mi gledamo ovo. I mi gledamo, a je zapad, kultura, ko što svaka neka pravi? Nije to je zapad, to nije kultura, to je hajvan luk. I to je naše Mi neće živjeno u takvom mjestu. I taka ne truje, ne upiva. Zamisli, dođa, to je hadis Ahmed, i to potvrdeno. Dođa mladić, kad pegamere se, vidiš, znajde da kad pegamere čovjek, nije kako nas. Dođa mladić, kad pegamere se, muka, ja Rasulallah, Boži pegamere, jedan li visina. Param dozvola da pravim blud. Daj mi izim da pravim blud. Mladićom, ne možemo se kontroliramo. I pegamere se voli, ali da daholi umnik. Da li to go sakaj za majkati? Da li to go sakaj za majkati? Apsolutno ne. Da li go sakaš za sestrati? Ne. Da li go posakuješ za avati, za tezati, za tvojata sestra? Ne, Boži pegamber, to niko ne go posakuva. Pa reče, ta što sakaš da odiš, ta nekomu je majka, ta nekomu je sestra, nekomu je ava, nekomu je teza, nekomu je rodnina. I toga žvika pegamber, a.s. Jezede njegova taraka im ostavi na gradi. I reče, Allahumma tahir kalbehu wa hassin farđahu. O Allah, očisti mu go srce od ta strast i sačuvaj go od strasta. Napravi go da bude čestit i pobožen. Velat istoričari, to je mladić već je nepogledna žena. To je mladić već je nepogledna. I ne može po toj pat, osim s ona što mu je dozvoljeno u brak sa svoja ta žena. Zamisli ako nekoj dođeše nam da ne reče daneska. Čujo, ti si nenormalan, ti si budala, ti znaš njega to je haram. To je čujo, zašto pegamer ne mu reče ni budala, ni nenormalan? Pegamer znaš neka čovjek može, svijek ima nekoja mana. Svijek čovjek ima nekoja mana, ima nekoja slabost. I ti ne se stramene da dojde kaj pegamer, da veće Boži pegamer, imam jedna mana, slabost. Što? Kole vam ja strast? Kako da se kontroliram? I pegamer će poreći, ženi se, posti, ima načini kako da gi reši problemi. Wallahi u hadis Buhari i Muslim. U hadis Buhari i Muslim. Vodena Ramazan. Dojde čovjeka i pegamera, alaihi salatu wasalam, i mu reče, ahlektu ja Rasulallah. Mu reče, propadla Boži pegamera. Propadla Boži pegamera. Kaže što si napravio. Vidio se ga što ja sam ga rečem, učitelj. Naši odnosi isto danas kako ti odeš na doktor, mi kažeš doktor me boli sap. I to tvrdi me, zašto te boli sap? Zašto ne si go čuo? Nema tuga zašto. Doktor ne smije ti reći tako. Doktor treba da te liječi, a poslije ti reći da go čuva zdravlje. Znači prvo treba da lijekuješ, pa poslije da go učiš. I čovjek koji je Boži pegamera uništen su. Ja sam propadna. Kaži što si napravio čovjek. Znači Boži pegamere, postev i na kraj legnav su žena. Postev, po Ramazan. I u ten Ramazan legnav su žena. I pegamber alaihi sallam veli, si napravil grev, сега će mora da otkupiš grevot. Što da go izbrišiš grevot? Hel ta'atek rakabe? Da li možeš da oslobodiš rob? Grevot, što je napraven, treba se izbije. Za ta rabota, da li možeš da oslobodiš rob? Znači, ne može, Bože pegamber. Ne može. Da li možeš da postiš 60 dana uzastopno, neprekinato? 2 mjeseci. Bože pegamber, ne može. Da li možeš da nahraniš 60 siromasi? Ne može, Bože pegamber. Začekaj. U toj moment dojde da je čovjek što na košnica se urvi. Košnica se urvi. Mreće Rasulullah, ova sadaka. Znači taka beše u vremena Muhammed a.s. Čovjek meće ma kompiri ili urvi ili što bilo. I će došlo ke pegambera, Boži pegambera, ti gi poznaš siromasite, podeli gi nonije koji znaš deka ima potreba. Znači, Boži pegambera, ova košnica se urvi, pravi su neja što sakaš, podeli na siromasi. I pegamber a.s. mu reče na čovjeku, to što napravi blud, što spiješ su žena, mu reče, zemlja košnicama i odi da nahrani 60 siromasi. Zemlja košnicama i odi da nahrani 60 siromasi.
Kaže, ja Rasulullah, nema u Medine siromašna kuća od moja. A ti mi ne kažeš da nahranam 60. Znači, aj zemlja košnica, to nisi doma sa košnice. Vidi se, čovjek napravi odnos sa svoja supruga, Ramazan, i dođe ka pejgamber alejhi selam i mu kažu vam, pejgamber ne može, ti si budala, ne znaš što znači Ramazan, i ti si čafir, hej. Pejgamber ne mu reći ni jedno to, ni drugo to, ni treće. Tu mu reći si napravio greh, su napravili. Grevo treba da se izmije, odnosno treba da se otkupi. Pa mu nudi alternative. Pejgamber ne mu sudi odmah, vrata i u džehennem. Ali tu ponekad veli čovjeku, ti si napravio greh, si legno osužena na Ramazan. Da li možeš da oslobodiš robu? Ne može poći. Odno drugo, da li možeš da postojiš 2 mjeseci? To je kazna u Kuranu. Da li možeš da postojiš 2 mjeseci kako kazna za to je što si go rasipalo? Znači ne možem. A da li možeš da nahraniš siromasi? Ne možem. Mu dao alternativi i na kraju čovjek se vraća sa košnica u ruku doma. Zato to je naređen ovaj čovjek, kako je naređen? Rahmetan lil alamin. Milost na cijelo čovještvo, milost i za grešnici, i za vernici, milost i za starci, i za djeca, milost i za učeni, i za neučeni, milost i za luđe, i za životni, milost i za vernici, i za nevernici. To je Muhammed sallam. I zato mi vikame često pati, وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. I nije ne te pušti me sa ništa drugo, i kako ništa drugo, osim kako rahme, kako milost, da bude za svetovite, za site. Zato ova karakteristika na blagost, na blago odnesuvanje, danas fali među muslimanima.